cabina, por el desierto ha vuelto. No podemos avanzar sin la ayuda del Señor. San Juan. Queridos hermanos, todo el que cree en Jesús es el Cristo que ha nacido de Dios, y todo el que ama a aquel que da el ser, ama también al que ha nacido de él. En esto conocemos que amamos a los hijos de Dios, si amamos a Dios y cumplimos sus mandamientos. Vence al mundo, y lo que ha conseguido la victoria sobre el mundo es nuestra fe. ¿Quién es el que vence al mundo y no el que cree en Jesús? Que Jesús es el Hijo de Dios. Palabra de Dios.
Bendita alma mía, Señor. Bendita alma mía, Señor. Y vosotros. Proclamación del Evangelio de Jesucristo según San Mateo. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: vosotros sois la sal de la tierra, pero si la sal se vuelve sosa, ¿con qué la salará? No sirve más que para tirarla fuera y que la pise la gente. Vosotros sois la luz del mundo. Venimos para celebrar vuestra fiesta. Ya nos lo dijo Nicolás al iniciar la celebración. Y nos reunimos en este templo, en la comunidad de creyentes, mirando a San Roque. San Roque, sabéis, lo sabéis todos muy bien, un santo francés que se quedó huérfano de muy joven, vendió todo lo suyo, se hizo monje mendicante franciscano y se dedicó a atender a los enfermos afectados por la peste, sobre todo en Italia. Realizó muchos siglos, muchas curaciones, pero él mismo contrajo la enfermedad. Formamos la Iglesia para que a través de nuestra comunión con el Señor y una vida evangélica testimoniemos con palabras y obras el valor primordial de la caridad. Roguemos al Señor. Con las autoridades y los habitantes de nuestro pueblo que cada año honramos en el día de hoy la memoria de San Roque, para que, por su intercesión, sepamos alabar y agradecer al Señor la ayuda y el amor que pone en nuestras vidas. Roguemos al Señor. Por las personas que, desinteresadamente, atienden y cuidan de los enfermos, de los necesitados, de los ancianos y de los que sufren por cualquier causa, para que estén siempre animados por la misma caridad de Cristo y el modelo de su fiel servidor San Roque. Roguemos al Señor. Por aquellos que en su vida intentan desde la humildad hacer realidad cada día la vivencia de los mejores valores humanos y cristianos, para que vean por los caminos su ejemplo, sobre todo en el seno de su familia, y sientan el apoyo y la cercanía de Dios en sus acciones y decisiones. Roguemos al Señor. Por todos los difuntos, de forma particular nuestros antepasados y tocaron con fe. La corrida nos ha atropellado. Queremos recordar a nuestras abuelas y madres, se arrodillaba Miguel como San Antonio Marisa. ¿Cuántos viajes al río y a la puerta? En una mano el cajón, en la otra el balde lleno de oro. Que Dios os premie a las abuelas y a las mamás por tanto trabajo y esfuerzo. El bastón. Te ofrecemos, Señor, este bastón recordando a la gente mayor, a tantos pastores que andaban por nuestros montes. Hoy los echamos de menos por los nuevos, por los incendios. También en este bastón quiero que se apoye en él nuestro nuevo arcipreste don Herminio, que tomará posesión que tenía entre el 12 de septiembre, porque también no le faltará momento de partir. Y por último, después de tanto lavar, falta reponer fuerzas y de tanto pastoreo. Que ofrecemos, Señor, el pan y el vino. Con ellos celebraste la última cena con tus amigos. Y les dejaste el testamento del amor. Que os améis los unos a los otros. Porque donde hay caridad, allí está la felicidad. Ay, en el surco no brota la espiga, no nace el fruto. No brota la espiga, no nace el fruto. El trigo en el surco, la savia en el tronco, y Cristo en el pueblo, y el pueblo unido, y juntos haremos camino, el pan y el vino, levanto hasta el cielo, por ricos y pobres, por ricos.
no nace el fruto, no brota la espiga, no nace el fruto. La tarde está cayendo, pues sin ti a nuestro lado nada es justo, nada es bueno. Caminamos solos por nuestro camino, cuando vemos a la vera un peregrino, nuestros ojos ciegos de tanto penar se nos llenan de vida, se nos llenan de paz. Quédate junto a nosotros, que la tarde está cayendo, pues sin ti a nuestro lado nada es justo, nada es bueno. Quédate junto a nosotros, que la tarde está cayendo, pues sin ti a nuestro lado nada es justo, nada es bueno. Buen amigo, quédate a nuestro lado, pues el día ya sin luces se ha quedado. Con nosotros, quédate para cenar y comparte mi mesa. Comparte mi paz, quédate junto a nosotros, que la tarde está cayendo, pues sin ti a nuestro lado nada es justo, nada es bueno. Quédate junto a nosotros, que la tarde está cayendo, pues sin ti a nuestro lado nada es justo, nada es bueno. Conocimos quién eras al partirnos el pan. Quédate junto a nosotros, que la tarde está cayendo, pues sin ti a nuestro lado nada es justo, nada es bueno. Quédate junto a nosotros, que la tarde está cayendo, pues sin ti a nuestro lado.